Kei co-host kahin, ken kaha sei val tan, host pa jong phat ga peu tin, i kihouna ho jong hi ahung sot jap jeng tan. Aman special question anei am, chi jou teng le conclusion bol tau te. Host pa phat ga peu te. Kipa umin, Pu Seipu Hanghal ahin, aban teng le Tony Sangboi ahin. Na houlimna lhon chu i ngai le ngainom umin, na struggle dan ho, challenge na nei dan ho, na sei ho chu akingai le ngainom um lheh in. Ahin ka co-host nun phat eipeh ngal le, ken jong question khat le ni ka ga dong nom in. Kei doh nom chu hi ahile, na career u hi toh kitoh a, i hetsa ma bang uva Kufida het diu ahi na. Kuki Film Development Association kiti Kufida ti chu i het soh kei diu ahin, ajeh chu nangni jong hiche umbrella noiya chu um ka het ka sei khel lou ahile um nahi lhon in. Hichun hiche Kufida a kona hi hiche bol lou ding, hitobang a um ding, um lou ding ti ho hi Kufida in ipi asei kha am ti chu. Aban teng le Kuki film industry hi itobang in kibol hen lang le, ipi ham khantouna, mabana nam sunga khantouna khat ahung hi thei dem ti ho tobang nga guideline na bol kha uvem ti ho chu Kufida chungchang thu hi neo khat nei ga seipeh lhon dem ti chu ka ga sei nom in, amasa i seipeh diuvin, Pu Seipu Hanghal ga dong masang e. Kipa umin a lamkai pu. Pu Seipu Hanghal nan tile, kiphat lam umin min. Invitation a Pu Seipu Hanghal na tile, na jinei ha behseh jeh a min Pu na ti ahi tai tin. Gollhang Seipu ni ti jing u. Henge, henge, ta Gollhang Seipu ti tai tile, chu tile. Tua nan sei chu, Kufida umbrella noiya chu ki um ahi nai na. Kufida ti chu tua eiho society a dinga hi Kuki Film Development Association tina ahi na. Hiche Kufida hi eiho film art lama dinga, film industry a dinga hi kivaipohna alen pen chu ahi tan. Hiche a mo, kei hi, ka sei bang, anjo a ka sei bang a chun, professionally actor a hi kana lut lou jeh chun Kufida jong hin hoitah in part kala behseh pon. Ahivang Kufida ho hin pan vang chu nasatah a la u ahin na, Kufida, ipi ham mo, award ho jong ana bol uvin, chukeu chu hilouvin, film workshop ho jong ana bol uvin, jaja ana bol uvin, kei hi kana jao kha pon, chijeh a hi ngol jong ka ngol thim jep hin ti imacha ka he pon. Kufida hin bol dinga deisah khat vang ka deitah khat chu, amaho hin film hi preview abol jiuvin na, release masanga hin. Preview abol jiuvin hiche khu film khu mipi vet thei a sodoh masanga hi amaho hin khatvei vet lhah jiuvin hiche nam kipalna thei ham ahilouleh hiche nam sung suminse thei, nam sung minsetna thei ham ti hi avet lhah jiuva amaho hin hiche okay ati uva le chun, certificate ahin pe uva hiche release kibol doh ji hin. Tuhin, ka vetna le hin eiho, ka vaipa hin abol lou vang ka he pon na. Film themkhat hi Kufida in preview bol ding ati, abol lou jong aum in. Hiche vang hi ahithei le, ka vaipa hin ana bol a le chun ka kipapi in, abol lou le, aban phat le, film na bol phat le, Kufida hi eiho dia kivaihopna alen loi ahi tan, ama Kufida preview i bolsah jiuva, amahon rule strict a i sempeh u jong ahi pon na. Hiche film khantouna ding bou hi amahon jong angaisah u hin, hijongle tua hi gal le tol jeh a hi amaho vang hin tulai tah hi chomkhat chu film lang hi akha jep u hin tua hi aguh guh a chu kibol ahin hijongle mo thip thei ahi tapon i gal u hi la, ga kisei ta di le. Aum ham, aum lou ham jong akihe thei tapon na. Hitabang ahi jeh a chu, i bol u chu i bol u hita jongle, Kufida vang hi film i release masang uvin hin preview bol ding ati u khu phaten bol jiu tin, aban le release jiu te ti chu kahin seidoh ahin tin. Kufida hon abol ahoi lou ti chu ahoina themkhat kaga sei hin na, ka vaipa chun kei sanga het jo ding hin thusei jong ama chu athem in, ama jo chu hin dong le chun na lamkai pu. Ale, Pu Tony Sangboi na um lou ham mo? Ka um e, ka um e. Na loipa na sei le, nang chun na film bol ho jong chu Kufida preview abol sah poi ti jong asei. Chuchu, Joy sei ma bang uva chu Kufida noiya chu, chi umbrella noiya chu um dan a i um jeh uva chu, tobang ho chu i bol lou uva ahile, khonung teng le, i thilbol nau, i natoh nau, i lunglutna line pa uva chu boina i toh thei u ahin. Hiche chu na bol ham, na bol lou ham toh, yes or no. Toh aban teng le, amaho, hiche umbrella na support dan pa chu neokhat nei seipeh diu ham? Kipa um e, chulai kikah chu, alangkhat a, akihong chu, ahi dan dan a chu, Kufida hin, firm khat chu, film company khat ahung kiphu le, register ahung kibol le, 2000, 3000 ti ho, alah jou ahin na. Hiho hi, tukum kum bul a kahung kiphudoh u toh. Aphutdoh pa hi India hung go ham hi dei a, ka upa u Seiboi na. Aman kahung teng le phatechan ijakai kiche khom in tin kisutoh tante. Chomkhat private na PVT LTD dan a kakipo na tua ha. Mi tamtah ahung um e. Thengpen a Kufida chu kahi chu kei jong a member jong kahi chu executive a kana pan ningkum chan a gal masang chan a chu na. Ahile hitia chu production na kana nei lou jeh a chu ei kou kou pa chu kana hi jeng, eimi media kana um u ahin keiho Frankie loi kho toh. Amaho chu kadalhah jong ahi ding nai pon, I card jong kanei in. Tua chu Sakhaopi Film Production chu 2500 ham 3000 ham kape le Kufida in eilah lut pan diu ahin na. Sum chu thupi hin kabol nailou jeh a chu. Kufida noiya chu kium soh kei ahi vang a tua hi. Ti sei ta ham private na ama aman anei jou dungjuiya um type thim a hung um ahi tan gal sunga pan a film atam mama jeng in na. KFDC a um in, KFDC chu le Upau Neo loi a kho hi kin mo kikhai khom na kho na. Jofida hi a le, chilang New Lamka langa i sopiu Sir James Thangloi loi na. Jofida, ZOFID ati kit uvin. Ateng le khu Kangvai langa Tribal Wood Film Production ama jong kho separate na kipo hi kit in na, Sir K Jolien kho. Keiho a chu choma kipo vang tina man nong ahi pon, ka film bol lou chu censor board certificate ladoh na dinga chu preview sa bol ngai. Chu chu kabol lou jeh uva chu kei lunggel a YouTube a kikoi ding kon teng le na. Palet thang koma kho choi ding. Hitia chu, atheng mi jousen he jong le kho apon. Kabol lou jeh a chu min eiha sei ta jeh uva chu kati ja thim ta. CBFC certificate chu U khu ipi meaning ham na, ti ho kihelou lai. Mipi vet thei ding hinam, numei chapang vet thei ding hinam, ti ho khu Palet Thang khun ahet ahin ama toh team ho president ahin jal a mi masang eiti pen masang a Pune a na jil na film lang pang. Hoi, va het ya kija jeng kicha jeng ahi. Ka film siam chu ka first time kei director na hi ya chu ka kisun da le theng pen. Chi ya ho checking ong ka bol sa lou. A su hen ka tia ka bol jeng le. Tua he gamtin thu le la hung tam thim phat na he CBFC Central Board of Film Certificate khu ka kila tei tei hung ngai di dan he tei. Ale, kipa umin aban question ana chal be hitin. Tua abana ka ga doh nom chu, ikhat. Tua Pu Seipu hi, Gollhang Seipu hi, Gollhang hi ti chu hi avin na. Ale, dongma na nei ta em ti leng hi nge ti ding ahi. Ahin, hichi yes or no ti answer chu, seida tang, dohda tang katin, anei tei ding ahin Gollhang ahi jeh chun. Ahin, hichi adongma aneina ahi, atohna toh kimatna actor ahina, film langa alunglutna toh kimatna hi, ichana adongmanun asuboi am ti hi. Suboi am, asuboi am ti neokhat eiga seipeh leu kipa um inte. Interesting question e, hichi vang chu. Mi ngainom chi tah tah e na, chu chu. Hei, pasal hina, pasal hina ai ka lungchang a khoh in na. Ka lungchang a khoh ta toh ai thil ka bol na ka bol doh ahin. Numei chu kilungset a chu, ajeh chu kei ga kisei ta ding le lungset hi, mi khat hi hoitah in kana lungset in na, kum ijat ham khat hi kana kingaipi khat hi. Ka lungset hi ama toh hin ka kikhen na pat na hi midang hi ka lungset thei behseh talou in hinkho khu ka mang in. Ahivang a chu mihem hina a chu numei jao lou a hi pasal hing jou lou, pasal jao lou a numei hing jou lou ahin. Hiti jeh a chu dongma chu nei teitei ding vang chu ngai hin, ahivang ka hin nei teitei ding hi ka gong ta hih in na. Ahivang a chu mi vang chu mihem hina chu future a chu ji nei ding a kihi jeh a chu kilhen teitei ngai jeh a chu ka lhen na hi, ka vet ka lhen ti jeng hi ti jeng mo tin. Numei khat bou jong ka lhang pon, tamtah ka lhen na hin, tamtah ka vet na. Choose 100, select one ti tabang a ho mi tamtah ka vet le le hin, hichi tabang a hi a kium jeh chun ka career ti jeng u tin, film lang hi ka career ahi poi jong ka na ti in na. Film lang a vang hi koima ka kisuboi sah pon. Hichi thil khat ka bol a, asi ka bol a hi a, ei kha mai le vang chun, hichi chun ei ngailu e tia ka lah ahin na. Asi hilou, thil khat ka bol a, ei suboi thei, ei kham thei, ei sunoh pha thei chu ken Phali bali jong ka ti kit lou, ka donse kit lou, hita chu, ka chi di dol ta chu ka kichi a, ka toh di dol chu ka kitoh kit jing ahi, pasal te na. Chijeh a numei ho hin, nang hi mi na lungset thei poi ti va, koima hi kingai sot, kingaipi nom behseh lou hin na. Ajeh chu, tua hi ga kisei ta di le. Gollhang a kihi nalai in, gollhang a kihi a numei noi a kithol le le le, ahung kichen phat le chun underpant kisop teitei le tan na. Hitabang vang chu ka nop lou jeh a chu. Tua, ka kingai lai a numei ka thut jo lou chu, ka ji nei phat iti ka thut jo ding ham. Hitabang chu ka gel jeh a chu. Ka thilbol ding, ahilou le. Ka ngaito khat na chu, asi a ei kham le vang chun, a kho poi. Ka thu ka lah ka nom in, asi lou a, hitabang nam khantouna ding a thil khat na ka ngaito khat na, ei hin kham thei ahilou le, ei hin su-o thei, ei sutang thei vang chu, ken a thu ka la poi ka ti jing ahi. Kipa um e. Pu Sei, Gollhang Seipu. Na thusei chu a pasal lheh in, aban teng le nungah hon jong, i nam nungah hon jong, i na het soh kei diu. I na ngai soh kei diuvin, ka hin temin. Aban teng le tun question khat, Pu Tony Sangboi hin dong ing katin, ama vang chu ji le cha nei hi ta jeh in dongma na nei am, ahilou le, jat jat chu kidong hen lang le doh khel jong hung um mai thei hin na. Hichun chilang pang chu ha doh dang katin. Ahin ka doh nom chu, hiche actor khat na hina a hi melhoi poimo am, ahilou le acting thep poimo am ti hi chomcha khat in nei donbut le chun ka nom e. Acting thep a poimo e ti jong leng na hoimo jeh a na sei hi ti diu. Ahivang a chu koi Oscar Award la ho ko dong jong lou chun acting a sei diu. Acting poimo jeh a film kibol ahin na. Teng pen a kibol thei ahin. Hoi a, hoi khat vang chu tulai a hi, ka het tapoi na iti sei da ham, a melhoi man a lak jong um in, acting thep jeh a vannoi Academy Award sang jong um in, thing pen a vang leiset chunga vang hi, Academy Award kila ho, acting thep jeh a award ape u hi na Oscar. Tabang khat chu ahin, hi a hi, acting hi a poimo e, adeh a arts langa lunglut ho dinga na, cinema, film, television, ipi ta ta. Director jeng jong nahi ding jong, director nahi ding jong le, acting na het ngai chu. Eimi sunga atamjo director ho hin, choreograph toh, ti sei da ham, direction eipeh thou chu. Kei bang chu prompting ka sei toh, a um chen diu, a ka di dan ho ka bol toh na. Chena chu hin kho ka man ji hin. Number one, melhoi chu Shah Rukh Khan bang kho na hoi pon. Phat hung chi chi la ol ol a hi hung hoi jing. Chi chu acting thep ji chu. Eiho vang khun SRK acting khu som la a khat jeng i pha jou nai lou diu hin. I pu pau a um ta lou Pu Dejamang vang chu pura God gift talented mong mong ama ho. A nui jong la kilom jeng, a ka jong la fight a bol jong, romance a bol jong la kilom jeng ahin. Vangset um ta nei na dalha kha ta. Na dam nalai lou vang chu theng pen na te bet but jong la kija di chu phate ta na. Pu Dejamang chu. Leiset chunga actor hi nge ti la number one. Acting glass a kivet masat angai khat vei seh seh be. Camera i ki face pi masa ngai na. Film tho ding offer i mu a, album tho ding offer i mu ta jong le. Hichi camera ho direct a i ki face pi masanga ho mirror na, glass. Hichi a khat vei be. Acting ga bol jap ngai second khat cha jong. Lunggel chom jeng. Kei het dan a. Kipa um e. Question phatichan answer ning bol in. ka co-host nu ka pi masangin, Pu Seipu ka doh bangin, ama chu nungah lang thu ahin. Tua chu nang chu ji le cha nei nahi tah jeh chun, natohna hi naji nachate khun ichan a nachanu bang chun nepa film natho nom, film tho a nahung che ding phat ding le kei jong kahung ding or kajinun tuni, najinu chun tuni che hih o ti o tabang. Alam le ichan a nasuhboi am na insung miten? Ama ichan a na support nam ti chu chomcha nei ga seipeh ding ham? Kei nei doh ha. Hei hei. Thengpen a kaloinu hin tuchan a hi kana kipat til a vang ipi phatchom lou ding chu nati kha mai thei. Henge tuchan a chu kaphatchompi ding poi hijongle kalunglutna jal a chu na. Shooting ding kanei set le ama hin eikipapi. Phaten acting bol in tuchung beh. Phaten acting bol in. Chuchu hi jing jeng ahi na. Hivang chu Jojam khu kachanu Jojam hi kapui le le nom jeh a chu. Masanga kana thilbol ho, abona Jojam in amit tah a ana musoh kei in na. Tua alet nunga vang hi, alekha sim u neo khat atoh kha ding jeh a chu, amaho ahung pilhin kah uva, chomkhat hi kathipsah ahin na. Kachanu hi, kana hapui tah ni. Tin le, kachate hung album a kajaosah lou um talou chu. Kipa um e, kipa um e. Tile, chomlam tah sei dinga chu, Pu Tony Sangboi in asei chu kajinu ka family in jong hoitah in katohna chunga support eibol e ti chu asei ahin, tuhin, co-host nu phat napeu hitin, achaina lang jong ana mano tau hitin, abanin ama phat nape pot nate, ama phat ga peng e. Na thusei ho chu ngainom um lheh jengin, kipa umin, kitilkhou jong umin, phat sot thim tah a ana kihoulim tauvin, tua achaina dinga hi, upcoming actor, actresses ho taute. Nangni U Tony Sangboi hi a tengle U Seipu, eiho Kuki te lah dinga chu senior nahi hon tan na. Tua, acting langa hung thanom, film industry a hung lut ho hi, hung lut di ho hi, hung lut lou lai. Tua hung lut dinga um ho hi, ipi advice nabol nom, ipi nathum up nom hinam ti hi. Achaina ding concluding remark nga hin sei hinam? Pai ga pan masa o. Chu kasei nom le kin sei masang in a. Hiche, eiho hi, film industry jong hi, industry tahtah inei pouve kiti jongle kisei khel lou ahin na. Hiche inei khamkham uva hi, tua hi kitou del ihiuvin, ahin, lainat um tah chu eiho hi mi hetthei ahiloule mi ahung minphau ti jing u tin na. Themcha khat min ahin hetna le, ju le sa kipe ahiloule, kisahchat vei in hi tamtah hi mi achesa ho jong ikitilkhouna thei u ahin, ahivang kin kadeilou pen vang chu hiche a, film industry a hung lut actor kathei poi, actress kathei poi. Nahung lut ngal u ahitah le, nangho hi namjem nahi tauve ti kati ahin. Namjem hoi dinga hung lut nahiuvin. Hiche chun, khamna thei, kingolsahna thei, hiche lah a hi ma, hiche a konin vang kikangse uvin kati ahi. Ajeh chu hiche a, neocha khat min nan ngaisang jeh a, nahung kipehset u, hitia, khamna thei, ahiloule ju le sa nahung lom u le, nalhunna ding u jong nalhun lou diu, aban le, nangho, nahung lut nau, na field u chu, nathi nau hung hi ding ahi ti chu, kasei nom ahi a. Khangthah ho ka advice na dinga na. Hello, najah uva? Kijai, kijai, sein, sein. Actor, acting thanom. Atamin, thengpen a kisei jeng le. Adia 2020 lockdown a pat a chu nungah gollhang ho jong hin, chanam khat a hi. Kuki actor hi ding, Kuki actress hi ding, Kuki modeling khat hi ding, ti lunggel anei sau sau in kipa um lheh jeng in. Ahinla, lekha hi number one, lekha sim hon jang pan lekha kisim uvin nang. Lekha nasim sung uva hi natup khat nu, nalolhin masang seuva hin acting langa hung mo hung nai hih un nang kasei nom pen chu. Lekha sim lai tamtah nunga career ase kamu sau sau in na. Ajeh chu ado man ham ahiloule actor ho amu nom man ham, actress ho angaisang man ham a, a school kai ding, a college kai ding don louva hung kilap doh jong atam mama jeng in keima ten jong kana hatoh kha in, hiche isopiu numei tamtah hi. Mi jouse chu ihi jongle, um sau sau in. Acting hi ithanop mong mong le hoi deuva, lekha sim lai ho hin vang, nakichih thei tah u ngai jin mo pan pai ding hilou. Ibol ngal ngal a phatecha kipe min got te hung lutna pat a khu. Luck nom man ham, dongma holna man ham, ahiloule mi khat toh kikhen jeh a, idongma pa ham khat toh kikhen jeh a, idongma nu ham khat toh kikhen jeh a, ga kilaksah nom man a. acting hi mo bol ding ahi pon. Loipan asei banga chu drugs life hi kikang se deu hin, kei jong tukum January a pat a chu ju le kuva ka ngol pat hi theng pen a. Kahin seidoh chop jengin, ichan ka ngol jou ti hi jong ka hepon. Hoi deuva hinkho thah ka man got ta jeh a kei jong. Mipa jong kahin, ka setna le camera dimset jengin khopi sunga na chonset bol thei kahi lou ka kihet doh in. Hiche jeh a hi actor line hi ichan kahin chepi ding ham, kum kit jong le ka thi thei, tuni lha jong le ka thi thei. Ahilou le nikhat le kei min a Kuki film jong nasatah Indian level a hin bol doh thei imacha hi jong leng na, aum dan chu. Tabang khat lunggel kinei hin, khangthah koi hi jong le acting lunglut ho chun, anem pen a class 12 beh hung pass phot uvin lang. Acting lang a hung lut pan uvin lang, ajeh chu keima jong jong lekha sim lou kana hi jeh a hi, ichan ham khat hi, kol le vai toh kihouna lam in ka boi jin, lekha sim a poimo dan kahin geldoh tha in na. Actor khat, mi hetthei khat ihi dinga le, tulai khang a chu BA, MA chu imacha hi talou ahi. Ichan ham khat beh chu lekha na sim chai teng leu, film industry a nahung lut pan diu kikhel lou ahi. Actor hi nom khat chun niseh a tui adon ngai, complexion asem ngai, night cream ijakai aman jing ngai ahin na, hiche jong chu haimil hih uvin lang. Amasapen a eima le eima itahsa kilungset ding thupi pen ahi o, actor actress hi nom ho jouse. Ka kipah e. Kipa um mong mong e, nangho ka hepon ken vang enjoy ka bol mong mong in, thil tamtah jong nangho a konin ka kihil doh in, tabang phat, ichan a, i host pau chunga kipa thu kahin sei kit e. Nangni concluding remark nahin pe tan, ken jong khat kahin pe nom in, U Tony Sangboi in asei banga chu, ipi line lang hi jong le, i lekha sim di chu distract kibol sao lou di ahi. Tunin actor minthang tah hung hi in lang, Oscar gasang goi lang thu kasei go le chun, lekha na nahet lou jeh a chu, mi lah a na confident jou talou na. Thu nasei di bang nasei doh thei talou di hin. Kei jeng jong chu tunia hi, lekha helou ana hi leng, ipi ti Voice of America ten a correspondent a, eipansah diu ham na. Ahilou le, tunia hi ipi ti sap le leng ho, Supreme Court lawyer ho, taute, Chief Minister ho, ti ho, iti talk show kabol thei ham. Lekha isim jeh a college ikai jeh a chu, confidence khat kinei ahin na. I personality chu develop bol masa angai in, ti chu, kei experience a kona kahin sei ahin, kei jong MA English kana chai in, ahivanga chu tua hi midang ho ga kidin te ting le, khatvei kum kum le, i kisun lel na um ji nalai chu o. Lekha sim a sim thei jouse chu kisim chai jong le. Ahi a chu asim le asim lou chu iti kite di ham. Vangset jeh in, ana sim lou um ta jong le tua hi simna dinga hi. Koima, ipi ham, iti kasei di ham, kasim nom tapoi tia chu kilep doh lou di chu ahi in na, ima kho di igel lai le. Hijeh chun, acting thanom in lang, lasah thanom in lang, football thanom in lang, ipi thanom jong le chun, lekha sim lang jong kiham bol le te ti chu achaina pen a kahin tem ahi in, chen hia hi ingah talou diu ham ole, a main host pan conclude hin bol le kipa um phat te. Phat chomkhat ingah masang un ken phat hin lang kate na. Okay, okay. Ken kaga seinom chu iphat chai masang uvin. Kipat uva kona tuchan gei phat pha eipe uva i program ho lolhing tah a chai thei ding dinmun a eikoi u i pau chung Pathen thangvah in um hen lang. Chuban teng le tuni nikho a Kuki Wood Star min a actor kisonpi um tah gollhang Seipu ahin, Tony Sangboi ahin. Amani hung kikou lona hi, ihetsa ma bang uvin, hiche, Kuki Wood Star kibol lona hi, eiho le eiho ikidop sang lou leu, achomlam tah a sei dinga chu, eiho le eiho ikidop sang lou uva ahile, kon eidop sang diu ham ti ahi. Eltol man le bam, kichep nopna dinga kibol ahipon na. Ti chu, ihet diuvin kadeisah in, aban teng le, tunung tuban jong le, tabanga hi talk show mabana inei jom peh jing jeng diu ahi ti chu kaga temna nom ahin, chuteng le, ka co-host nu ahin, aban teng le, guest teni ahin, naphat manlu tah u boi lheh jong leu chun, neipeh uva, Kuki Wood Star ngailutna jal a, chutobang, nagenthei nau, struggle nabol nau, challenges, challenge, natohna chung uva, na challenge na ho, thu seithei ding dinmun a phat napeh uva, atop chan gei lhung thei a i um te ho hi Pathen thangvah ahi banin, nangho chung cheh uva, nachung cheh uva Kuki Wood Star min in kipa thu kaga seiyun. Kipa ume. Tunung tuban teng jongle natohna uva Pathen in phatthei naboh hen lang. Ka co-host nu ahin, guest teni ahin. Lolhinna hung mu jing lhon in lang, hiche sanga loupi jo le thupi jo hen. Next episode lam le kimuto kit u hite ti chu kaga seinom banin, nam mipi te ho, viewers ho, ave jouse, participant tun lha hung jao jouse chunga Kuki Wood Star minin kakipa nau sangpen thuphon kahin nei uve, kakipah uve. Nabonchauvin, mangphauvin. Ale, chalo. Good night. Good night. Good night. Aban teng le nomin kimuto kit taute le. Ale, ale.